Sí. A ver, Sí. Sí, los dos, ahí está, calidad. Ok, ¿qué les parece si me dan los dos juntos? Sí. Sí, le pone a este también como para que me ayude aquí con... A ver, que hable. Que hable, no que cante. Yo también quiero uno de esos. ¿Háblale, campeón? Sigue hablando. Ahí está. Sí. Sigue hablando. Sí, Juan. ¿Está bien? Sí, ¿Un poquito más? un poquito más de brillo nada más. Sí. Sí, un poquito más de monitor nada más. Sí, 1, 2, sí, ahí está. Ok.